Nono man na bagwiya Nono ang hamjak na baguy se phai mani Fiya ba salsa sokakjak Ani mung ko manay tamoke Ang nini mong no ani bakaw Swiraw ka যতো কক্ত মারো कैसा बैखे पैया hubang ba ham jakma pangkharang chakni tani hakhi tini ang nono koi maja phano ang nini khakchang mani bagino suryo Ang boni ni bagoy ruchap mani fiya ba salaya khorok salam thai Hamjak ma bo but thai rung ai kok ma bo mi thik rung nai Nini mung se ang bukharung nai fiya ba bole ani kharima Nini mung no ang munirung ay fiya ba niril chap thai pailiya Jodi je puru pano lukurok ni bisingo Nung ano kaisa jorani Bagoy mo ito narakdi An suknay khorok sa borokon manikaw Botabok po ninisak ni bagoy suriwi tongay nung sukhi tongkhe simiyang sukhi unay Ang ani mukti no munay mong nibas kang gotorinay nung biniyak rungwi tongkhe ang nini mo'y tuno ninilang masunang nay Hamjak mahun make gana tong mani ko kya Hamjak mahun make borok ni manoy mong nung ano kulwithe manay manuhungkhe abo anilang mani kotorko choraung nay Pinono kipilwi tulang na muchungya Tamni humba hamjak maung ka fan bayungya Ang simise muchungo Abo mo kurok je kaisa jorawani mangpili omo kolbay mutui tay kulay atwi fiya ba nang pogwi thangnay jora joto muy tuno sukat nay tamukhe ani bebak suri mung grogi Ang bukurok sa ruchap tay nini mung se ang kulay rungnay Sok nailam tay salaya Fiya baya karna borungnay je phururungoy salayang muksa bagoy khulay rungnay nini khachang ng mungwi sini
Sani ko puma jefru pai jakhe Khorok saso ka no sungkhe Nang lang mau tamo mangkha hai hunwi sanai kubui khana Khorok sa borok no ham jakmani Nini khachang ma se ani khachang ba Ham jakma bo salaiya phulai nai Pagiru chak thai akairu chakte Kindu murai mo chiklan nai Nang sukhi tong khe ambo sukhi tong nai Khorok sa salaiya lam ghei nang nai Japuru jora salaiya Ham jakma bo